Pozdravljena sa sama Ренумен, со и првенствено тари Шутка, тари Дископје, тари Одеш Обштине, тари Република Македонија ки свако Обштина. Pozdravljena Сарне ге селями би челава, а Сарне джанена кај ке дава 10.000 подписија на граѓанска инициатива, само водно граѓане, а тикловен Сарне ко подрачна единица на ДИК, кај се постои нова, тежан, јек баро повиќи саје ромен, повиќи на масовно тикловен, прво пути ром Сарманде, те кандидатринопес за кандидат за председател ки држава и масовно вики на атумен. И кловен со помасивно. Таро авдије и ситумен дешу панзиве, дешајте ке да акала 10.000 подписи. Аджихира атумен, фамилиарно, пријателја, енамика, сарине, членија, симпатизерија, амаре рома, ромески ти клов, а кава пути те си кава о рома кај аменсијам сложно, кај о рома нешто вреднеа ки Република Македонија. А джихираат уме ромале со помасам на тикловен. Омен са сте сарени.